Sisimiut TV tallimanngornermi februar 12-ani 2005 isiginnaarluarisi. Unnuk manna pizzaarniarfik Pizza Amigos Sisimiuni ammarneqaqqammersoq sammissavarput. Taanna sammereerutsigu aallakaatitaq naggaserlugu siorna ukiakkut Aasianni Mini Arctic Jam ingerlanneqarmat immiussatta ilaanit Olsen Kids taavalu Aasianni Dramaskolen takujumaarpagut. Taavalu sammisassatsinnut pizzaarniarfik Pizza Amigos ammarneqaqqammersoq pillugu piginnittua Malik Berthelsen Nukappi paasiniaavigisimagaluarput pizzaarniarfik qanoq ilillugu piviusunngortikkiartuaarsimaneraa. Malik Berthelsen, pizzeriamik, tassa pizzaliorfimmik imaluunniit pizzaarniarfimmik ammaaqqammerputit. Taanna aallaqqaataani malunnarpoq aamma illoqarfimmiunit alutorineqarluni assut pisiniarfigineqarluartoq. Qangaana pilersaarutigilerakku ammaaniarlutit? Tassa 99-imi Danmarkimi najugaqarlunga, taamanikkut kioski nutaanngitsuallarmat illutaa assut nalornillunga sunngortissanerlugu uteruma. Tassa pizzeriami issiarusaarlunga tassa taamanikkut aalajangerpunga pilersaarutigilerniarlugu kioski pizzerianngornissaa 99-imili. Suliarinera piareersarnera tamakkua aamma sivisulaarsimannguatsiarmata soorlu suunuku piumasaqaatit naammassiniaqqaartariaqarsimagit? Tassa siullermik aningaasat taamanikkut peqqutaanerpaapput. Illutaa taamani nutaamik sanatittussanngorakku pilersaarutigigaluarparput pizzerianngussasut illutaa sananeqarmalli nutaamik. Kisianni akissaqannginnera pissutigalugu aallaqqaammut illutaannaat taarsertissimavarput. Taava aatsaat tassa massakkut akissagut naammatseriaratsigit ammarparput. Tassa ukiut tallimat pilersaarutigaara. Danmarkimi pizzerianut isertarsimasut nalussanngilaat soorlu atortut tamakku pizzaliornermut atortorissaarutit akussallu tamakku qanoq isikkoqartartut. Aamma takanunga iserluni aamma tamakku malugineqarsinnaapput pigineqartut. Tassa tamakku aamma piumasaqaataasimapput soorlu pizzaliorfiusassaguni taava atortussai eqqortut atortariaqartut. Aa, toqqaannartumik piumasaqaataanngikkaluarpoq kisianni uagut pingaartissimagatsigu imaat pizzavinnik ilumoortunik Italiamiut pizzaanik nioqquteqassagutta taava atortut tamakkununnga naleqquttut pissarsiarisimassallutigit. Taamaattumik atortut Danmarkimi atorneqartut atorpagut pisinianut pingaarnerutillugu. Taavalu aamma pizzaliornermi soorlu qaqortuliaasartassannguaq akussaalu tamakku allat tamarmik aamma taamatut piareersagaanissaat pingaartissimavoq. Suu, tassa taamaappoq. Suna tamarmi aallaqqaataaninngaanniit suliarisarpaa, sulisutta tamaat, naqittagartaa nammineq suliarisarpaa taavalu akussaat tamaasa aamma nammineq sanasarlugit. Piareerikkani soqarneq ajorput. Sulisussaqarniarneq aamma maluginiarneqarsimassaaq soorlu tamakkuninnga suliaqartartumik sungiussareersumik tikisitsisimavutit. Taannalu inuusuttunnguuvoq aammalu ulluni makkunani assut ulapittarunarpoq. Kisianni soorlu taamatut ilisimasaqareersumik aamma soorlu tikisitsinissaq pisariaqarsimava? Suu, tassa pingaaruteqarnerpaarpoq uagutsinnut pisinianullu ilisimasalummik sulisoqarnissarput. Taamaasiorsimanngikkaluarutta pizzaliorsinnaasimanavianngikkaluarpugut massakkut tuniniakkatsitut isikkulinnik. Taava tassa taamaasillunga taanna Randersimi najugaqarallarama tassa taakku ilaqutariiullutik pisiniarfeqarami Randersimi. Taava taamani aperisimavara siunissami pizzeriami ammaassaguma suliartorusunnersoq, qujanartumik akuersinikuuvoq. Tassa taanna sulisorisarsi maannakkut kiorissoruttornerani maaniilermat qanormi taava Sisimiuni nunani igiva? Tassa aallaqqaammut anginaartorujussuuaa illoqarfik, tassa oqaluttuunnikuugakkit kommunit tamaasa 26 missaanni inoqartaq. Taava takorloorsimanngikkunaraluarpaa taama angitigisoq. Anginaarpaa kisianni aamma qiiananaarpaa. Taava ammarnissaq kingorna illoqarfimmiut aamma pizzatuutinnguatsiaqaagut taama oqaraanni. Aamma ilissi ulluni taakkunani ulapinnguatsiarigassaq. Qanoq malugisiuk soorlu ammarnerat kingorna pisiniarneq ingerlanersoq? Tassa ilumoorpoq ammaqqaaratta ulapittorujussuuvugut, taava suli massakkut eqqissiminerugaluarluta kisianni suli ulapippugut. Taavalu taanna Abduli kisimiilluni massakkut ilisimasaqartuugami sananissamut kisimi taamaammat pisinianut utaqqinarsinnaasarpoq neriffiup nalaani piniassagaanni. Taanna qaammat naappat neriuppunga pitsanngortissinnaassagipput, sulisumik allamik ikiortissaannik aamma tikisitsissagatta. Soorlu massakkut ikiorteqarpusi maanngaanneersunik, aamma tamakkua soorlu periarfissaqarpat Soorlu pitsaliornermut aamma ilinniartinneqalaarnissaminnut. Suu, tassa siunertaavoq, Artuulit tikisinneranut taanna siunertaavoq, inunnik marlunnik ilinniartitsinissaa maani. Kisianni ulluni makkunani ilinniartitsissaminnik suli iluamik periarfissaqannginnami ulapinnermik. Tassa eqqissiimeriarutta naatsorsuutigaarput Kamilakkut Aannguarlu ilinnialissagaa pitsaliortoq. Tassa akuerinissaa ajornanngitsuararsuarpasikkaluarpoq, tassa naqittagartaa taanna pisariorpasinnermik taava piffissamik tigusilaarnissaa naatsorsuutigaarput. Taanna naqittagartaa arlaanni fjernsynimi sammineqartoq takunikuuara eqqartoraat pizza ilumoortoq, pizzavittut suliarineqassapput, aamma tassa taanna pingaaruteqartoq naqittagartaa soorlu taamatut pizzavittut naammassineqassapput. Suu, tassa pingaartittartorujussuuaa Artuulip naqittagaq ilumoortuunissaa silaannaqannginnissaa, taava naqittaagaangami tassa silaannaqannginnissaa pingaartittarpaa ammaloqqissaarnissaa taavalu nalunaaquttat akunneri aalajangersimasut uninngateqqaartarnissaa kølerimut ilinnginnerani. Tassa taanna Artuulip pingaartittorujussuuaa malugisarparput. Taava assigiinngitsorpaaluit nioqqutigivasi soorlu pizzat mikinerit, anginerit, ilaqutariinnut soorlu nerineqarsinnaasut. Kisianni aamma taakku saniatigut kiparpit. Taakkualu akia aamma assigiinngisitaarput. Immaqa ilaasa eqqarsaatigisinnaagunaraluarpat immaqa akisungajattut imaluunniit qanoq innerput aki. Kisianni soorlu Danmarkimut sanilliutissagaanni qanoq innerunerput maani aki? Danmarkiminngaanniit akisunerulaarpugut, tamatumunnga pissutaavoq ilaat uagut Danmarkimi nioqqutissarsiagut aamma maanga nassiunnerit fragteqaramik. Taavalu maani salaatit nalunaqanngitsutut Danmarkiminngaanniit akisunerungaatsiarlutik, tamakku pissutigalugit Danmarkiminngaanniit akisuneruvugut. Kisianni taamaakkaluartoq neriumaneqarnerat tassa malunnartumik immaqa tunuarsimaarfigineqanngilaq. Suu, ilumoorpoq, malunnarpoq tunuarsimaarfigineqanngitsoq. Ajunngillat mamarput. Ammarnissaq kingorna qanoq maluginiarpisiuk, kikkunnukua pissasiniarnerpaajutut? Tassa inuusuttuninngaanniit inersimasunut tamarmik akuupput, tamarmik, tassa ilaqutariiaajupput taavalu inuusuttut ataasiakkaat pisiniartartuupput. Taava oqaatigisinnaavara Artuulip tupaallaatigivaa ima Sisimiuni maani Familia Pizza ingerlanerummata nalinginnaasuninngaanniit. Tassa imaappoq ilaqutariit ataatsimoorlutik pizza taanna anginerusoq aamma piumalluarsimavaat. Suu, tassa taakkua ingerlanerupput ammarnitsinni neriffiup nalaani. Qanoq pilersaarpit tassa pizzeria taanna ammagallassaaq imaluunniit aalajangernikuuiuk immaqa ima ukiut ima amerlatigisut taamatut ingerlassaaq, soorlu tamakku eqqarsaatersuutiginikuuigit? Tassa, suu, eqqarsaatigaarput takorloorlugulu taanna taamatut ingerlagallassasoq, takoqqaalaassagatsigu qanoq imminut akilersinnaatigisumik ingerlassanersoq. Taava naatsorsuutigaarput qaammat tullianinngaanniit tallimanngornikkut unnuakkut ammasalernissarput igalaavarissarput tikeriarpat. Taamaallutik tallimanngornikkut unnuakkut taamaallaat silaminngaanniit pisisinnaanngorlugit. Qanoq ingerlanissaa taatsiariarakku ammarneraninngaanniit maannakkumut sivisuallaanngikkaluarpoq, kisianni maluginiakkatit malillugit qanoq ingerlanera ippa? Tassa oqarsinnaavunga ajunngitsorujussuusoq, kisianni soorlu nutaajugami aamma Sisimiunut taanna soorunami naatsorsuutigereerparput alutorineqassasoq. Taava massakkut neriffiup qaangiukkaangata eqqissiimisarpugut. Taava pissanganarpoq sivitsorutta qanoq ingerlajumaarnersoq, taannartaa pissanganarnerpaavoq. Malik Berthelsen, ingerlalluarisi. Qujanaq. Siorna ukiakkut Aasianni Mini Arctic Jam ingerlanneqarpoq. Taanna tassaavoq Aasianni aliikkutassaqartitsivik ukiuni kingullerni ukiaalernerani ingerlanneqartalersimasoq. Taamanikkut assiliisimavugut najuullutalu. Assiliisattalu ilaat suli takutissimanngisagut maannakkut takussavagut. Siullermik meeqqat erinarsortartut qatanngutigiit Olsen Kids taakkua takussavagut. Taakku takoreerutsigit taava Aasianni isiginnaartitsinermik sammisaqartartut Dramaskolen Aasiaat taakkua aamma takutitsisut takujumaarpagut. Isiginnaarluarisi. Una aallakaatitaq arfininngornermi tallimat qeqqa takuteqqissavarput, Sisimiut TV-lu aallakaatitseqqikkumaarpoq pingasunngorpat unnukkut arfineq-marlunut tanneq qulingiluat. Unnussiorluarisi sapaatip akunneralu naanersiorluarisiuk. Aana pizza. Pepperoni nuukkallarami erilerluarpoq.